Nong nyalam jangka Bharatiya Janata Party Meghalaya wa ELHEC badero ko jangka por MLA jangka pentor kra constituency menta kasngih ke jangkran berkelat pat kubor hakabedai berkarai jang MLA barim jangka mausun ram ba HM Sangpliang ban mino nak BJP nakaliang jang ulayat ho banadu menin kasngi ba Sangpliang lon ban kendo yo banit ho yakidaw balai bukwa ban mino nak party hakabedai berkejing keno jong ba HM Sangpliang percaya presiden jong ke parti ba Ernest Mauri nakaliang ba ELHEC ulang bahkan nekam daisu tangga jeng kena jong ba Sangpliang marwai nrei babun hi kinong terai bar kinong kitkam jong ke parti kilamat ya kena kaju kajing sale silang kemat ulang menakaliang ke parti kelempep kena kajing mino jong ba Sangpliang kaladai kajing dunang ke bakrau ya ke parti Pak Sangpliang awi yo PGP Iba siyang piang syabat iya mendagas ngi haga yujong i kedua nga menin. Yang bahek ngawan menitu IP yang bangang rasa gat ngi ngan resign no naga BJP. Ngongai ga davi open resign naga BJP. Yang bangang yang nomla menyetrai bat karakom aga functioning silent functioning yang presiden yang BJP Meghalaya. Ba Ernest Mauri dong kita gentir pada siam dong keten. Ti ngonga kata ti nomla menbatai menga IP dan bai ombang nomla menyetrai lah. Saya menewat hak tu tiru kaba no akam resignation letter dia mention yang kata atau kamde ke jingdo bakrau ya ka seng BJP kalau menjudo bakrau bendu ya no election committee nong elam jong BJP jong kasaurat non ino ai ke political party BJP ke jingdo dong ke bakrau jadi kumunong ilam jaka putih ke tindak semua kalau kajing sakno do person du lat sampai tang maro kata te ga ong ya pingin hap khot ya gawe ke meeting jong party ke jongi hap ban discuss lor ke jing kam no jong wei nu dong elam bahmat jong ke BJP uba hima Sangpliang ba galong ru ke jing du ke sya ke jing du ke bakrau ban du ya kumul leader jong ke party ba ke jong ke poru kum dong elam jong ke party bahaya ka ting so jong pi sngo ba ka jing keno jong iba Sangpliang ka te ka don ka jing sisya kata ke jing kren jong ba Sangpliang ka tang jing kren jong ba Sangpliang ada fikli na paro kinong elam jong ke BJP ya po Meghalaya ka jong UI adu Garo Hills adu West Coast Hills adu Riboy adu Shillong ikan kaju kantin hi ba gara kadan ngejik ya kadai tang nagaliang jong presiden tata kadau ka parti gamla ban grow la ne parti gamla ban pen klanya po ka state Meghalaya kada ka jing kren halar ka ni halar pin sngo shi ki por ba halar katu ka siti jong ba Sangpliang mane la kan bureu apa itu kata si bori bahaloru kalau dan hakin syah haswa ke election ru kajing lawa ban weng no yo ba Ernest kom presiden jong ke BJP Kelade ke por mde yang madueng no ande kelade ke por lakut hi ke por jo ban peteng ku presiden jo ka Meghalaya BJP Try kay perkadawah du mentau dang beteng sa kata kelong bagadang don bon kiwe state gadang don election don kiwe ki jaka badang prepare election ini ada kadau ka sarkar sorry ka BJP National Party ka padio ka por ya ka bagan sim ya ka kendo karai Try kajing momla ka BJP ban bahak election badang sudah la sela bandai nak kom terkam jong presiden bahak Ame gata tigan ong fi gata preserve la tristom hi mengibaro la tristom lang kamde de atang kata gawe gada kadau kolong bagi pai ba jong Meghalaya kimpat pedang ke BJP tang kata